Dwi amdano sech chi sydd wedi gwneud rhywbeth eitha anarferol gyda yr golwythion yma, golwythion y lwyn sydd gennau o cig oen Cymreig, a be dwi am wneud ydy wneud saws neis barbecue I fynd gyda nhw. Ac i'r saws, mi ydych chi angen saws coch, ketchup coch, yw dau llwyfwrdd, un llwyfwrdd o sauce brown, yna un llwyfwrdd o fwstad, a dwi wedi mynd am y mwstad yr un cyflawn, ac yna rhyw hanner llwy de o'r powdwr space tseiniaidd, yr un pimp space. Ac yna mae gennau chwarter peint o sudd afal a mango. A cwbl dach chi'n neud i'r saws ydy cymysgu'r rhain I gyd gyda'i gilydd, yna dolltio a gorchuddio nhw dros yr wyth o'r cylwythion nhw ysgynnau, reid yma'n popdi poeth am tua 20 munud nes maen nhw wedi brownio a mae'r saws wedi mynd yn eitha glidiog. Mae'r golwythion rwan wedi goginio am tua 20 munud ac er mwyn y frownio chydig bach mwy, dwi'n mynd I gymryd chydig o'r saws I ffwr rwan a roed yma'n desgil I weini gyda nhw a roed y colwythion yn ôl rwan yn y popdi am tua 5 munud I fynd yn frown.